Advertencia. Advertencia. Se está produciendo un golpe de Estado en el país. Esto se debe al fin y colapso del régimen gubernamental. Se recomienda encarecidamente a todos los ciudadanos de Guinea Ecuatorial que permanezcan en un refugio. No abandones tu refugio bajo ninguna circunstancia. Las fuerzas de seguridad intentarán restablecer la seguridad y el orden en cuanto sea posible. Esto no es un simulacro.